2700'dan 3'te uy. Takman birinci tayyor bo'lgan uy. Bu da bizda yama, 4 metr qazilgan. Bu yama faqat hojatxona uchun ishlaydi, kanalizatsiya uchun. Kirishimiz bilan baland darvozaxona. Baland darvozaxona ko'rasiz. 3 ta mashinani bemalol sotib bo'ladi. Mana trakingdagi joyda qoldirilgan. Mana tasvir, mana darvoza. Darvoza ham chiroyli tashkilangan darvoza qilingan. Kirishimiz bilan o'rtada zivin zona, ikki tapcha qo'ysa bo'ladi. Так подвал, здание урта сегеча бороды. И кейн бренч бино. Бетта бізеде битте мехмахона, битте спани и битте офис анузыл бар. Шына крамыз. Сорали абойла койдыган. Сфатли акварон. Таркет сорали. Крышимыз бар. Бетта бізеде коридорча и офис анузыл. Санузел унтас душевлар қойылған. И бетім сөйді спальни. Бетті ұйы ұрымен әнші панап көп тұрсыла. Тревизердегі жойлы қолдыр бетірген антенеге резеткелі аталып. Ешелене бұрышылы оқын, жауарли, жем шықырайындар. Дизайнер сіпілінген. Шоулар. Енді осы екінші бинаға кіріп көреміз. Фасад 2 слой тролеттингден шыққан, лак өрілген. Бақарымыз. Артты шит. Шоуленеген. Потолыққа мамақы жіпсе картон. Сүрәлі әсвешене қылынген. Кірішімізді болымыз кафе. Кірішімізді бұл қолды. Ошқаны. Өзің кәтілмес системасы бұлан. Фартықлары қойылған. Ұғалыпты. Деп. Әнекті қана кішіңіз бәне. Жұрайлы абойлы, супер мойшы. Пацифтілер бейін қарайды. Так, әнекті. Өз. Әнекті спәне. Әнекті спәне. Орқа қолы сұрнан. Сқазнекі қолып кетілген жой. Бұтын үйі теплі болғынген, плюс радиаторлерін қойылген. Холы сөзі теплі бол, холы сөзі радиаторы бейін орпишта тұрсығы болады. Енді бұл, бехмахона. Супер мүші яқша бөлілер, жөрлі пациентка, галоген, аталук, декоративный деворден құп қойылген, орқы құлы ебеттен ойны қолдырылген, сквезнек бөліп хова айланшы үшін. Үйімізді жөрлі площады 140 квадрат. Соткасы 2-7 сотық. Пішкен ғышты. Бұтын үй теплі пол, коридордағы полын теплі пол қынған. Олесейлі радиаторы, олесейлі теплі полы беймарлық сүйті ғышты. Олеген подолық шамыз. Ана подол. Бұз дәне үшін алақыды кәтеліне қойылген. И наргиз дәне үшін алақыды қойылген. Құдағылысы, 2 қақтады бұршы өткен әлі шықты тайор бөледі. Фазадиян, тревертинген бітеді.